Hola, Lick, me toca del punto 6 al 10. Número 6. No respetar el whisky. Otra cosa que puede llevar a Escocia no es beber la botellita de whisky. Number 6. Don't offend their whiskey. Other thing that you can bring from Scotland, a good souvenir, is a little bottle of whiskey. Puedes encontrar infinidad de destilerías diferentes en Escocia que hacen whisky a cual mejor. Because you can find several different distilleries around Scotland that you cannot beat them. El whisky en escocés significa agua de vida. And you have to respect it, because whiskey in Scottish means water of life. Tienen mucho cariño a esta bebida y si vas a un bar y quieres un whisky con Coca-Cola, So they love this drink, and if you go to a bar and ask for a cup of whiskey with soda, maybe you will die. Okay, this is an exaggeration, but I won't try it in any case. Drink whiskey for Scottish people is almost a ritual, and we have to respect that. So you cannot mix this important drink with soda or any other beverage. Digamos echarle hielo. En todo caso, unas gotitas de agua, pero eso os lo voy a dejar que lo probéis vosotros. And it will be worse if you put ice into it. Maybe some drops of water, but I will let you try by yourself. ¿Sabéis que el whisky es una bebida que es alcohol puro, que sabe a colonia y que no tiene ningún otro matiz? Os aconsejo hacer una cata de whiskies en condiciones. Vais a flipar. And if you think that whiskey is only pure alcohol, cologne, or that it doesn't have any other good aspect, I advise you to try many kind of whiskeys, and you will go crazy for that. Just try it and tell me what happened. Respetar el kilt. Number 7, don't offend their guilt. Hay que respetar el whisky en Escocia. También hay que respetar su traje ceremonial, el kilt. You don't only have to respect whiskey, you also have to respect their ceremonial costume, the kilt. No vengáis a Escocia y os refiráis al kilt como una falda, porque probablemente, y aquí sí, vais a enfadar a más de un escocés. Please don't come to Scotland and refer to the kilt as a skirt, because it's something for sure that you will piss someone off. Ceremonial que se lleva utilizando en Escocia más o menos desde el siglo XVI. The kilt is a ceremonial costume that they get used to wear since the 16th century. No es una falda. And it is not a skirt. Era una pieza de lana que medía 8 yardas, como una especie de manta de 8 yardas. Traditionally, it was a piece of wool that size a yard, 8 yard, as a blanket that size 8 yard. Aproximadamente unos 7 metros, 7 metros y medio. Around 7 meters and 7 meters and a half. Se utilizaba no para vestir tal cual, sino que más bien era una manta que llevaban encima o bien para cobijarse del frío o bien incluso para dormir al descubierto y ponerla en el suelo, que después se reliaban alrededor del cuerpo y la llevaban a modo de prenda de vestir. So, people didn't used to wear it as a clothing. It was more as a blanket that they used to cover themselves from the cold or put in the ground to sleep outside, and then they roll over their body as a clothing. En ningún momento fue una falda. But it was never a skirt. Desde el siglo XVI el kilt ha ido evolucionando, ha ido cambiando con el paso del tiempo y ahora es un atuendo un poquito más complicado. So, obviously, the kilt has been evolving, has been changing, and now it's a more complicated clothing.
No es una falda. but it's not a skirt. Incluso el ejército lo lleva durante el Military Tattoo, que es la exhibición militar que tiene lugar cada agosto en Edimburgo. Bueno, este agosto no, por desgracia. No so So even the army get used to wear it during the military tattoo, a military exhibition that they celebrate every August in Edinburgh. Well, actually, not this August, unfortunately. sino que se sigue utilizando a día de hoy en ceremonias especiales, como por ejemplo las bodas. Los novios suelen casarse utilizando un kilt. And it's not only that, they get used to wear it during special ceremonies as weddings. For example, the couple get used to wear it in their wedding. A los escoceses no les hace especial gracia cuando los turistas compramos en las tiendas de souvenir el típico kilt con gomita y una faldita de cuadros y lo ponemos encima de los pantalones para hacer un poco la gracita de que llevamos el kilt. So it's not funny for the Scottish people to see how the tourists go to the store and buy the typical skirt or pleated skirt with rubber and put over their pants, pretending that they use the kilt. Siempre puedes comprar un kilt de verdad, pero te aviso que uno completo cuesta más de 600 euros. And it's good to know it, and you always can buy the original and complete customs, but I have to warn you that the original and complete customs cost around 600 euros. 8. Dar de comer a los ciervos. Number 8. Don't feed the deer. En cuenta el consejo de no quedarte solo en Edimburgo y has decidido subir al norte a ver lo que tiene que ofrecer. And this apply if you take the advice to don't stay only in Edinburgh and you want to know what happened in the north. Por ejemplo, en Glencoe, que puedes encontrar ciervos. There are zones as Lenco where you can buy deers. Nadie, son ciervos que viven salvajemente en las zonas altas de Escocia, ¿no? And they don't have any owner. They live wild in the highlands. Los oficiales escoceses están pidiendo a los turistas que, por favor, no den de comer a los ciervos que se encuentran a los lados de la carretera mientras están viajando visitando Escocia. Many official organizations in Scotland ask to the tourists to don't feed the deers that wait in the side of the road when they travel. Lo que está haciendo es que los ciervos se domestiquen un poco. Se acercan demasiado a la carretera esperando que nosotros, los turistas, les demos de comer y muchos acaban atropellando. Because what happened is that these deers were domesticated, if we do that. And that made that they wait always in the road to be run over for a car. También pierden un poco el instinto de buscar ellos su propia comida, se amansan y eso hace que se vuelvan comodones. And on the other hand, what happened is that they always wait for food and don't looking for their own food, and that make that they become lazy. Más difícil sobrevivir sin la ayuda del ser humano. Making difficult that they can survive without the human being help. Disfruta de los ciervos, de echarles fotos, de verlos, de mirarlos, de apreciar lo bonitos que son, pero intenta no darles de comer. So, try to enjoy to see the deers, to look at them, to take pictures and appreciate the beauty of them, but don't feed them. La película Braveheart como enciclopedia de la historia escocesa. Number 9. Don't quote the Braveheart movie as a historic encyclopedia. ¿Quieres ver en Escocia es que esté mínimamente puesto en la historia de su país? Gritarte en un acento que no entenderás jamás. Háblale de Braveheart. If you want that any Scottish person that knows a little bit about their history yell at you, please
talk about Braveheart movie. La película es un clásico, eso no lo vamos a negar, pero lo que es el rigor histórico no está muy acertado. Yes, the movie is a classic. But we don't deny it. But in the exactitude about the facts, it's not accurate. Un vídeo entero de esto, pero para poneros solo dos ejemplos muy sencillos y los más evidentes que se nos vienen a la memoria, el And we can make another video about this topic, but just to give you two good examples about this. No empezó a utilizarse más o menos desde el siglo XVI. Esta película. The first is that in this movie they were killed, but we know that the kill started to be used in the 16th century. Está ambientada en la época del rey Robert de Bruce. And this movie, Braveheart, was adapted in the time of Robert the Bruce. Pero que vivió durante el siglo XIV. A king that many Scottish people love, but who lived in the 14th century. Unos 200 años hasta encontrar realmente los primeros registros de gente que utilizaba el So 200 years to the first records about people who used the kilt. Probablemente William Wallace nunca llevó la cara pintada de azul en la batalla. Moreover, William Wallace probably never used blue painting in his face. A ver, no sé, hay quien dice que eso es una referencia a la bandera de Escocia, pero hay quien dice que es una referencia a los pictos. Probably, because there are someone that think that is a reference to the Scottish flag, and there are others that think that is a reference to the Pictos. Pictos desaparecieron más de 1000 años antes. The problem is that the Pictos disappeared 1,000 years before. Llamar ingleses a los escoceses. Number 10, and the last one, don't call British to Scottish people. Solo hace falta conocer un poquito de la historia de Escocia para saber que básicamente la historia de Escocia es rebelarse contra los ingleses. And it's very important. You just need to know a little bit about their history to know that all the Scottish history is about to rebel against the British crown. No se han llevado bien nunca y esas cicatrices aún duran incluso en el mundo más moderno, civilizado y democrático. They have never gotten along, and that scars last even now in this modern, civilized, and democratic world. Un error muy común que cometemos los turistas cuando llegamos a Escocia al pensar que forma parte del Reino Unido es que también podemos llamarles ingleses. But one common mistake that we make as tourists is that we think that we can call them British too. Inglés es el gentilicio de Inglaterra y Escocia es un país diferente. Su gentilicio es escocés y es ese el que tenemos que usar para referirnos. When British is the gentilic of England, and Scotland is a different country, so its gentilic is Scottish, and this one, what we have to use to refer its people. Así que cuidado con esto porque podemos remover muchas tripas si hablando con un escocés le llamamos inglés. So be carefully because you can piss off someone else just to call them British. 10 cosas que no debes hacer si vienes a Escocia de visita. So these are the top 10 of the don'ts that you don't have to do if you come to Scotland.
que sí debes hacer o recomendaciones de cosas para ver, para visitar.